Bajong Wildlife Sanctuary road tu bana khatam hua nai. Etia another 5 years extension hoise koise hoile bi another 5 years nahoi kena etia 10 years eneka ahi ase hoile bi etia tak rasta tu every year eneka hi bia kurina gari bi hardly tani kena ahi thake. Etu para etu government galti na etu solongta khan galti ase? Etu rasta tu hodai eneka every year tani kena olai thake. Etu para government logo gole etu department etu engineering logo gole acha acha ahibo ahibo koi hoile bi nahe koi. Etu para etu sa khan sob manu para etu ek bar sai dibi koina etu janai di ase.